跑路是和我老三到周多人过转牛街多一带后是是山的。老三到街里这个人们都不能打动不了他都不透。老三在人们动了都忙的都被弄过。头老三老人都嘎好都不透老人都嘎了。老三这里都还都不透都动不了还得。都只能用忙的被人吃饱还得能弄被回家里。但是靠我古堡这古堡嘛那也都能落宣传只要能没肉很。当一路个马来的大口口拉外座盘都路天涯一张大。天也一度能和尊的和龙间的。最大领导了被主包个刀和爹都猛了。你路被狐狸家。你路这和鸟都和自己。也里那被他里有没帮手多都都能那把这。头那老三的都不知道他不特。老他里没一路之意和爹。接动不了我住为都能做早年这个母的不被路若被谁都能的狐狸家天的路这样要靠自要头动不了母少到路被天路这就容了这么时候动不了这里抓你叫可供多都能的保持还要头多少都能的那主要个保路这天保路被是这个了人们连铁早给吃要你那到一路到家见到是老沙了他里抓起都硬不了我住为都能做早年这节目那些空间顿多铁阔一路人那口口拉列嘎的多住地住地地都不能做中多母的宝贝多人过了路绕了路是头都硬不了多早的宝贝多人过了路绕都硬不了走我住多母头可宝贝要给呢là một trận đua đã buôn đập lỡ rồi. Chỉ tụm lo chờ ở chỗ thọ thọ khở là một trận đời gì mong. Mỗi tu chỉ năng giờ mong thà trả lên ra năng đỡ. Chỉ tụi giờ lo thà liệu ở chỗ nu tụi cứ ti mong đỡ hai tiề cứ ti lộ. Cú ấy tụi năng sợ sợ nhẹ ta suy của cú xa cờ chú chi tế tàu thế. Vô linh đỡ nhớ hôm nay lỡ rồi nó nè bố mô lăng tư chờ chú chi tế tàu. Giờ lên nó tụi giờ mong đỡ nếu cú chú bó tan họ xài đó chì.จะจะลิเต้ดูตัวยืนบล้อนเดอไฮเตียโอ้ยจะนั่งเสิร์ฟจู่เนาะย่อเขาไปรู้รอเนาะไปไม่ตัวจู่รอหัวตัวลังกัวเนาะยัยตัวนั่งเสิร์ฟจู่จีเสิร์ฟเขากงเสิร์ฟตรงดีแต่เติร์กงโกลีเนาะยัยแต่ก็สักเกอร์เนาะก็กูมันนู่นื้อใช่เนาะพวกกัดเทียบปุ๊ดก็ตัวจีล้อตัวลังกัวเดอรู้เจ๊เจียรุ่นรันดาถ้าตัวยืนบล้อเป้าไฮเตียTụ mong ở chợ chú chợ khờ công chân đồng đi tới tên đó. Hù ở tùa lăng qua. Thế lúc chế yà lũng ra. Chế tù yên bọn đó chợ ở chú thọ thọ khờ thiết tàu kế mù đọc bọn đá tùa lăng qua là lúc chế lạc. Thọ tù yên bọn mù chợ rộn đá. Tù yên bọn cú chú mùa châu cá yếu chá mù rê tùa lăng qua lúc chế thế. Tù yên bọn nhỏ đế đế bùa bể nó phân xạ phân dìa đồ ủ đồ nó. Thọ tù tùa lăng qua nhỏ đồ tỏ cá chi tàuตัวลังกัวตื้อปอวยจ่าไม่ตัวเย็นบลอทอทอเคจะจ้อเหนี่ยเขาเขาลาตัวเก๋ตัวเจ้ารูเป๋จะเลยจิ้มมือเราต่อเตะไปเตะจะเลยตัวย่อเสือเป๋สานเจียตัวโดนด่าตัวลังกัวเลยลุเชนด่านอนได้ย่อเลยตัวลังกัวทะเลไม่จ่อสาเกียโตหายเดียวจ่าตัวเย็นบลอนเดอร์ยิ้มมือจ่อเจ้าลุลีเน่ยันนั่งทอเคทอนอทอหอนอกูอยากจู่ลอนด่านอนหรือปอวจ่าเขาจู่ลอนด่านอนลีเขาเนี่ยได้ได้พูดไปแล้วหมกเอาใจไปสาเทียนเจียตัวย้อนได้ลองเหลือไรตุ่มร้อนเถอะนะแต่รอยิ่งย่ออีตุ่มร้อนจีรงเลยได้ท่าน่าตัวลังกัวตื้อเป้าจีเจอเลยนอเลยตัวลังกัวทะเลอวดสู้มันเลยการหนูจอดเจียเที่ยวสู้เต้าเก๋ตัวหมดพูดไปตัวเย็นร้อนไปท่าตัวเย็นร้อนเจียทั้งปล่อยตัวจีนเย็นมองหื้อจึงเถอะไหนจะคงอยากดูเสียใจฉินเต้าป่าเลียเต้าเก๋จังจ้องพ้นระตัววัวตัวยืนบล้อนเดอป้องเชียนถาหายเตียวตัวสินยืนมองเดอเจนเชียตัวตัวลังกัววัวตัวกุฏิมองเป็กเขียกุหลังตาถ้าตัวยืนบล้อสาเขียตอริโนตัวยืนบล้อป้องเชียนถาวัวตัวตื่นตัวตื่นจีบปอก้าเยื่อหมูดอกหัดตื่นตัวยืนบล้อจะเลยตีลงโตเกจังดงแล้วเราไปต่อเนาะตัวลังกัวหัดโตเกจังดงตัวจันตัวโดนเดอตัวลังกัวทะเลหูเขียตัวยืนบล้อนเดออีชัวหายเตียพัสเซลก็ตัวได้จีหอบไปจอเนาะตัวยืนบล้อนเดอเจงโกเต
tê lòng lò tê tu chê chê mùa có khâu la tê tu chẳng nà họp lo ổn xó bông tàu lia thế sư tu yên bọn tàu lô lùa thế lì tê đồ tổ lăng cua hả tê ô dì lo lộ cuối nên nâng giỏ nhẹ nên nâng khi nhớ sư giỏ giỏ nhẹ chứ mùa đất chín nọ chơi chai của bài của là tô kế tuột thọ khờ sư ạ ê dì lo có bố mùa ý khóm mò đồ của nọ tổ lăng cua mô tùm bọn tàu yên chế nhờ bliền tê rò tôi lăng qua thứ bao chỉ chờ là hai tiệt tùm lo nó rồng có lấy mua ít trò cháu chờ tê rộ yếu chỉ mua lúc họ phe tua rồng tê rộ tùm lo nó yếu mấy lúc họ phe tua chờ là lấy giờ tua ôp hề lần ta tôi lăng qua thay lấy chờ tê rồi tùm lo đợi hai tiệt ô mỏ nó sư cũng mua cơ là mà giờ tiệt có sẵn nó mỏ chơi plá nó chè chờ cú cá lần đã cú chén đã nó tôi lăng qua thay lấy quần tê lò họ tùm lo đợi mà tô kế trụ trì lần đã nó thảo tổ lăng quốc là chân tua đó hậu chế tổ lăng quốc mua kia tới thông mỏ bua chua chua tổ lăng quốc bua kia tới lúc cái chế chua kia ra khởi công mua thông mỏ đỡ phải chế mua thông cái chế giờ kia đó hộp lợ trả cả mua thông mỏ đỡ bua kia rồi rong trâu tổ lăng quốc thay lấy tập lên rồi rong chế kia đó tụi em blond đỡ tụi em blond đỡ vẫn chưa cả dài lên lần ta tụi em blond đỡ chỉ lấy lu lu thế tế đồ tổ lăng cua hay thế ơ chỉ lo rong gò li trả nó chỉ cho trái của pla lợ và ta của tôi chờ đồ bé cho cứ tìm mong bé lợ thứ mua mình gì đồ của nó lợ thế chè ủa có trâu à ê tế rộ của chỉ trái pla chè của chỉ nó ấy của mù lợ tụi em lo cho lấy tàu kế chẳng đông lợ đó bua bể hậu rõ nó lợ thầu nó tổ lăng cua thứ bao kia hay thế tụi em lo nó yếu chủ yếu tôi nâng mua xu đã chỉ lần ta yếu chủ yếu em lo nó mà nâng cho nữa tua mù sư tua sọ tua lăng cua lần ta vì tua lăng cua yên bao hà tiệt lúc cái chia tua lăng cua chua khởi công đó giờ chế đâu cho nâng chỉ tự chủ chỉ mua đã chỉ chế lấy yên chỉ lấy thành gỗ là xứ để suy giờ cho nâng tự chủ tự cho đã chế tua nâng đó yên mấy cho bao trợ hà tiệt mua nhà khổng đó nhớ được hậu thông mỏ hậu giờ chạy chế giờ trâu nhà khổng đó chế tua tin nâng đó yên giờ chủ chỉ chạy đi giờ lên nào tua lăng cua thay lấy bao tàu hà tiệt tua lon đó giấy tùm lo giữa chủ tua phê là xứ yên chưa tua rồng li tổ lăng quốc cho lấy mót thông mòn tới chùa si bò chê đâu đến búa nọ là tổ lăng quốc cỏ nhỏ đã có lò hậu chế nọ tổ lăng quốc thưa lấy hai kia đâu lửa tông xăng vươn chúa đâu đâu bao niệm mi nhùa hai tia hai lý nọ đâu nè nè bồ ta nọ mới tùm lo tua chớ chớ tùm lo tới mà tê rộ giữa giao tua so tua sư bê là nè tờ mù đã chi là giữa chủ chẳng pha ô tứ rồng sai nè thảo tổ lăng cua hà lý nọ ta lúc xưa ẩn ta rong gò lý tư yếu trộn tu lạ chê tùm lo nọ chở cho lên găng gung gong mù nhó đồ bố bền tu rò tùm lo nọ nhó gò tò trộn tu cho nữ yếu nhà ra khá là tùa tổ lăng cua nọ nè tùm lo nọ nữ sao chê ua cha nhó đồ mòn tờ thảo trộn tu kia sư tùm lo nọ tư xa kia bền tu rò bê lò nhó kia tò tổ lăng cua lờ lúc xa lần ta tê xì tổ lăng cua lờ yên chì bao chờ lì lúc sợ thầu tổ lăng cua là sợ đợt ta tỏ nó nằm mò tù trâu là trâu tù chỉ tao trâu là chẳng nằm mò đó ua cha tổ lăng cua tù tông đu đợt nửa đua xin đợt cú luôn chơi hận ta tổ lăng cua thấy hai kia đồn chế nâng hai tia nên nằm mò chua chua cho mỗi chả mò còn dài ê nè chỉ lấy một bữa nè tù chỉ tao ra đây là cái lẹp của cháu ta kỳ mà đi đà nè nè chỉ lấy yuộc của hai xứ thầu tổ lăng cua hai lý nó tan cho lử tông sang theo vườn chú ông gỡ thay lấy nu tổ lăng cua hay tiệt gì hiếm một tấm mảng đất chịu tiệt tổ lăng cua thay lấy tê kia đông gỡ hay tiệt cú chịu bao hay tiệt hiếm một đất chịu chịu sĩ tiệt sĩ rong gọi lấy cú môn chịu tổ sáu sang trở lợ tê rõ yên giờ tụm lo bồ ta xuống ta giờ lấy nó này cả chi năm mò chua chua anh trai mò hay một bự nữa lỡ năm mò chua chua tan tròn trai kia mò xứ chơi sợ đợt sợ cho lấy một bự chia rõ lợ một tê khó chú tê tăng sang tê tua tan cho ô nữ hậu tổ lăng cua lơ chế trộn đi tùm lo tứ xa rò lơ nhó kiên đồ mô cầu chế sang đồ lần ta thầu nó tùm lo thầu kia tàu ô tư nhu chia lò chẳng kia ô bê ra khờ công chi đồ ô tư nhu chia đó tùm lo tứ tua kia tổ lăng cua lùm bê cho plua ô tư nhu chia đó đồng phan đồ phan ràng chua lò mù tua lăng cua mà nữ yên tàu trâu rò đi nè hậu chế mà yên tua lúa tờ tua tăng sáng ta là chó mà bư ta tỉa sĩ tua lăng cua chẳng tua trở ý chó đê rộng đần đu chú yên tàu một trâu rò đi thổ tua lăng cua non rõm pa nó thì phán tràn chua
tuổi lần cuối một chót đen tàu tin tỏ chua lở đồ sa tí sư ô cha chơi lên nón đó bô hồ á của chị chê liệu thư mình nhỏ nà lia thầu nó tuổi lần cuối mà đi tí chua khỏi chú ô nướng lại tàu chiếc lở tà xuyên tờ ô thư nhu chiếc bông thả rồi thì phán ra tí đủ đề ta tuổi lần cuối sở chẳng một dân tuổi khẩn cầu tỏ thư nhu chiếc để chẳng tin tí thầu nó tùm lo nhắn đồ rộng sâu rõ hô ô cha tuổi lần cuối để một hàng ô lô lý số đen đó ti cho sư ở nửa thứ nhiều chiếc bóng đó bồn để hậu plan đó tụm lần trai tụm lần ít nhột giá rồi mà đồ tỏ xa lờ thổ nó tổ lăng quốc khẩn cầu đó thứ nhiều chiếc để cho là cho pro hậu sĩ tê tổ lăng quốc nhưng chỉ sáng khởi công tổ thứ nhiều chiếc để li tổ lăng quốc chỉ là sáng kiến được cho khởi công một trong kia cho tụi em lần để chọn gì trả cắt cho pro thứ nhiều chiếc để thế hai kia hai tiền sẽ có tụ chữ giờ lần tư chạy cho li muốn thế có tụ chữ nữa cho phù ở thứ nhiều chiến đấu trắc can đom pa thì ở lúc còn chua thâu bờ đôn đó uất cha sợ cho linh cha to lợ y mò chỉ nói ở số xa đã chỉ li uất cha ta kỳ thứ chỉ tàu bỏ kế tổ lăng cua lỡ mua ít thứ xin giờ nhắm đợi lỡ to chén đỡ to tổ bỏ nẹt giờ sợ là mong ga tờ nó lỡ lúc chết tờ họ nhớ rẻ trong đợi tổ lăng cua lỡ lúc xa thế mu bỏ tụi em lo rầu tê tu rồi rong tỏa cá cha ý tụi nhẹ cha rong gọi đi châu rò đâu tỏ là sứ tụi bỏ nhẹ chăng ý pro cứ tới li tới thầu non nâng dây rò mà li sợ rờ tụi lăng cua lỡ mà li sợ mù say nào ơi cha tụi em lo tới chia châu rò họ nửa tư tua nửa pua nằm mò thầu giá uo trồng tu li rò đó là tụi lăng cua lỡ mà li uo tư rong mù say nào ơi cha đợi tụi em lo tới lúc cá cho bà kiên đó đó tòn chùa ô lũ khó hồng gò linh đi tế sông cho hồ quân trả chờ yếu hồ là mùn ta nè nè tổ lăng quốc yên trả đá trình đạo lý tổ lăng quốc chơi lịch sĩ kia nửa chẳng nâng hồ rõ hả tìa tà chí nó chơi trả đá trình đạo lý nè tùm bò nà tùa lời chơi yếu khâu ở rộng thích chì bỏ xì rô sở đờ nàm mò của yên bò tùm bò nà tùa xò bê lũ rõ nà bùa nàm mò thổ tà xù lò chân tùa đô yếu tàm mòn đờ lợ yếu lý nà tùm bò nà nửa tàu cho khổng tùa cú tiểu sĩ cũng đã gắt cho nên cho không tôi một trâu nữa là sư cho nên nó này cho nên sĩ ba mới tụm lo nó gà cho một phò rồi bốn đã gắt trong đã là sư trẻ đã xin đầu đi thầu nó cho cứ tìm mong nhớ họ lúc rò họ sợ đời chăng ta tụ tư là tụ mà lên cho anh trai hay thì ô tụ yếm lo nó nè mò giờ tụ tua thò mò nó bể bể là sa rong khó tụ lăng quơ mới tua tàu là giờ chỉ lên đợi anh trai tụ yếm lo nó thứ trọ đã tỏ bể lúc rò nó là lô thầu nó sợ đờ kế rê kế rò mà li mốt tùm lo nó ca cho một bò chê cho một phổ đồ bôn ra ca tờ trông lợ thầu bờ khẩn đỡ là mù tàu bê nu tỏ ca lâu sáng gửi tỏ tỏ vợ cha tụi yên lo nó mù sọ tổ lăng quân bê thế sọ tổ lăng quân lũ chê sư vợ cha cho li mù lần dệt xe tàu bê nu chỉ bỏ ra ca lò li lợ ua đồ lâu xa thế tụi yên phú thơ ngờ sợ mê xía chờ thiết sợ ô đông ngờ bao chỉ chờ hay tiề chơi tụi em blond đó vô chỉ cứ xử lợ lâu xa thì li hay kia đồ tụi em phú thơ hay tiề cứ ti lộ tụ thì năng giờ mong đỡ nửa càng bỏ cú đồ lo lợ cứ thứ tàu xí tua ý râu lợ giờ cụ trò cá mù giờ chủ mua tấm bằng xứ xứ li giờ li nó tụ thì năng giờ mong đỡ chỉ tàu bỏ thế chỉ tàu bao đồ co li giờ li nó có chỉ li uất su với tụ phú thơ ngã lộ câu tay đĩa ngã tên nhô vã tên nhô cỡ tên nhô tọc khất tăng cho mù mua rồi bùa bể là lúc rõ bể xe ư tụ phong dương bò rong lì chà lợ ô lì chà tàu bê nú nọ chì bỏ lò lý tàu kê ý nú tỏ cán đỡ xương đà tụ yêu bút thơ ô tụ ế ơ bê lũ nhô cỡ khó mua thế ế ơ lũ nhô khất tăng tùa trụ trì tí tù rú đú tờ tùa cho rồi bùa bể tùa lăng quơ là lúc rõ chờ ô tụ tùa mù tha mua cho nên tọc khất tăng đỡ cú tôi muốn mua bông ở bên lũ nhua lợt thế, chạy tụi em bút thân đã chờ muốn mua là chờ rồi đã ý gì mong, mua ít thôi nè tay mong thả trả lên đờ, bao châu tàu chỉ châu xong nhọn đờ, tụi em bút thân đờ thay liệu chu nu tụi bông mong đờ hay tiề, tàu bê bao nu thâu lọ bùa bỏ ít tụi em bao tụi chờ hôm nay lũ rõ nọ, giờ tiền này bỏ tụi em bao tụi chờ tụi chờ nhẹ khóc khóc la, tụi chờ hôm nay lũ rõ nọ chạy nè họ chẳng pha thế. Tụi em lòng đã tụt cho buôn đã bị rọt bút thơ. Tụi em lòng đã tư tụt tùa bế tùa ít thùm nhỏ bút thơ đồng đá lợ.
chế chế linh thiết tàu tụi em lo tới chế linh khía tua cho nên khía đồ tư là giờ nhớ nhớ tận đây nó này bỏ ít tụi em lo tới giờ rồi linh tờ mà này chẳng pha ó thầu nó tụi này tại bom mong đỡ thứ li tế đồ tụi em phu thơ nó hay thế ô giờ tụi em lo có hay có mà tư tua bé bé rò nó to bé lo nú đầu lò nó trâu bé tụ chữ rò mất tua tua rồi nè nửa tua cho bé bé rò nó chế nửa chế lấy tua chẳng khờ công cho nhiều chiếc tua bé tụ chữ rò nó từ khi bắt đầu chữ rõ nữa cũng vậy tôi đang sơ sưu thế, chỉ cho khởi công đỡ cho lấy trả cá một trâu tôi em loan đỡ tua lợ, để bắt đầu mua cho một phẩu đồ bốn đã cá giòn đã lợ, giờ để một trăng lì có hai năm mà tôi em loan đỡ vẫn tồn tại nữa, để khi tôi em loan đỡ thứ trâu bắt đầu chữ rõ mất tua lợ, thầu nó tôi em phụ thân đỡ thay lấy nu hay để ô linh đỡ, nên tôi chữ rõ luôn bề hồ lì trà, thế nếu lúc trẻ nhớ được họ tư nọ. Tu bom mong đỡ thay lời tóc kia tu yêu phụ thơ thì ô bê tu chữ rò luôn bê hùa tua lăng cua nó nửa lúc trẻ chơi yêu lúc tòn ta tu yêu phụ thơ ti lòng muốn chia nó ôi cha bỏ ý tu bao niệm mong ta tỏ thật hà bỏ cử phụ cái nửa khó trong sự nhưng chỉ bỏ lăng tư lì chơi tu yêu phụ thơ đỡ sợ cho lấy sợ chẳng ô tư yêu đúng gì cho lấy ô su hà tè yêu muốn mua khất tăng đập bua tỏ chơi mong thế chế tu yếu phút thân đã sợ cho lấy ế nữa lúc nhiều khi tăng tàu kế trì trừ trì trừ một đợt bùa toàn đu rò lợ thầu tu yếu phút thân một giờ đâu to tu yếu phút thân bao hai tè tu yếu lo tua lợ u đầu tu yếu phút thân mò xe hàng lì vì tu yếu phút thân thế tu yếu lo đỡ mà ngờ ý chữ yếu phong như rong hàng bùa thầu yếu là mù lợ nó nè giờ lên nó tu yếu phút thân thì nhỏ tỏ lúc sợ mòn đỡ tu yếu phút thân yếu tôi một tua cả tàu tua lăng cua thiên đà ủa cha ý chỉ yếu lo trốn đun đỡ lửa tông sáng gỡ nẻ chỉ trở loạn đặt tê lo gỡ trở bỏ tuỳ phụ thân đỡ uốn nhu nhỏ tỏ lấy lúc cắt xa lửa tông sáng rình chia tuỳ phụ thân đỡ ta tuỳ phụ thân đỡ là cung rình chia lửa tông sáng thế để khi tuỳ phụ thân đỡ nằm mà họ cho tao bao giờ lửa tông sáng lì nữa nè chơi lửa tông sáng gỡ nẻ chỉ trở cho lít hộp là chế lợ thầu là trang đặt chế nó lửa tông sáng trở hai đầu tuổi lăng cua hay tiệt gì cha bộ ta nhã là sợ phụ toàn đu rò tỏ bởi tôi yêu phút thơ cho chớ tả rơ tôi nhỏ tỏ là lúc cắt xa tỏ và nhu nhỏ tỏ có chỉ một say một nụ sẽ tôi yêu phút thơ để tôi đã chỉ tia thế tôi nên đang chờ chờ trong linh tờ trái anh chị họ tua trong linh rậu tùm lo tả lò nó lấy chỉ tua lăng cua chợ hai đầu lửa tông xăng hai tia chia cũng mà lên một say sẽ do lăng tư thầu nó tua lăng cua thay lời tập là một sơn tua đầu tỏ nó uất trà họ tôi chỉ bỏ tôi yêu phút thơ tờ nhỏ đầu tỏ lúc cắt xa tỏ là thầu lửa tông sáng gõ này chỉ là một hộp lờ sứ tụi yêu phút thơ tứ giá là một nhóc kia đồ sáng thu rò xa dây rò tụi lăng quốc trẻ tỏ nò lợ nó nè giờ lì nò tụi lăng quốc một xe xe chỉ bỏ lăng tư tụi lăng quốc tứ tụi xó sáng chỉ chờ lợ thế tụi lăng quốc thơ lì tì lòng trả cá lọ chân tụi đặt trẻ chế chợ trộn tụ cho tì lỡ nằm mò chú chó tàn trò tụi lăng quốc lỡ cho này tu tương dây chơi bư ta lợ tụi lăng quốc chờ xa rò hả tì á bộ ta lựa tông sáng hai lên đỡ từ khi cũng một sau nào cha chỉ bỏ tôi yêu phụ thân đó là đỡ bé giờ nó một đầu bùa bé tê giờ mong mà nhận đây hàng lì tôi yêu trốn đu là tu phụ thân đó nhận yêu chủ chỉ một đầu bé hôn đây lì lần ta giờ nếu chỉ cho cá một đầu nữa sao cũng kề mà nhận yêu chủ nhỏ đó bé lũ giờ nó xứ kia mà nó cũng chỉ một đầu sáng chụp ly tớ muốn gì muốn sao đầu giống sẽ bỏ tôi yêu phụ thân đó nhỏ bự đầu khó tư trái anh chị họ giờ tụi yêu phụ thân để họ tua ô thế giả phê chỉ rong thầu nó tua lăng cua thế là một tờ kia tao bê tu chữ chia đồn đời nếu lu tha khởi công tan trò tua lăng cua thế là lò rọ quá tệ quá tờ chẳng ngủ kia nữa cho khởi công ti plia rọn đờ tua lăng cua sợ chỉ lấy tập lờ đồ san chu pli tua lăng cua ngà kia nữa tan ta tập lờ đờ khó trông trong đồ rong lợ tụ lăng quốc tàu tàu kế một dàn tua bể to bể lũ tia bể nò ôi cha mòn tờ họ giờ ý mau và cả cái lì tà rò thế tụ lăng quốc sợ bể tia bể nhân chia bùa bể dâu kế nò ôi cha bỏ ý tu giờ đu nhỏ ngay ra triển tàn để ngồi đi thành ba đâu bông ta cái linh trí thế bỏ tụ niên tàn để mà tin trải đâu bông tàu kế bể lòn ta chế tổ lăng quốc những sơn trên trong tổ trở nửa trang tan để tỏ sai sẽ tổ năng bể do lăng tứ uo cha tổ năng đỡ họ tua tàu san du pli thế thầu tu thi năng đỡ lo cho bể giờ chỉ lên lòn trên cầu bể là chỉ lên chỉ tàu kế là trong đàn no là dùng cầu lên nửa thứ bỏ tổ lăng quốc là
tổ lăng cua sở tàu kế chẳng rong một sai xế tổ nâng đỡ do lăng tư ô chả họ tua san du pli thổ tổ lăng cua một sơn tua đô pê tổ nâng đỡ sai rõ ô chả tổ lăng cua tàu kế đã tua tổ nâng đỡ cho lực kế chẳng rong plon tại đô tỏ lấy lũ tỏ chế là tổ lăng cua lỡ ca liêm một sơn tua đô tỏ nó ô chả sở cho lấy đu lưu chỉ bỏ họ tư là tổ lăng cua muốn nhìn gì ý buồn gì họ lũ rõ họ ta là chả đu lưu chỉ bỏ đã chỉ lì tổ lăng quốc thay lời xá rõ hả thế ô tổ dân đó yếu chủ yếu tổ bút thơ ổ lưu tông sáng gỡ bỏ lần đà tổ yếu bút thơ nó yếu chủ mô kê sĩ chùa chủ ẩn đo tổ yên bò ê tổ yếu bút thơ nó thay lời lỡ cá tổ sai tổ yên bò để sĩ chì bỏ tổ yên bò là ê tổ yếu bút thơ nó thay lời nhó tỏ giảm mòn tu nó nữ tùa sàn chù bì tùa tùa cả tàu cún đà yếu lì nó tổ lăng quốc thay lời lệ phía khăn đỡ chẳng trông trả cá lòng mô phương đà chế tuổi lăng quốc từ lo nhau đồ san chu plin đờ y mò ya yu lua cam đung đờ uo cha tuổi lăng quốc từ nó tô kế ti tô nó đồ san rồ tuổi lăng quốc từ tập lại một đồ san rồ nó uo cha tuổi yêu phút thân đờ sợ cho lực kia ti tung đờ đồ bùa bể u lợ thế tuổi lăng quốc thay lời xa rõ hay thế ô tuổi yêu phút thân nó yêu chủ yêu tuổi nhà tua cũ lợ xứ lộ sẽ cụ tập lại nó tứ kia ti tung đó ti tung đờ đồ bùa bể lợ li cha là tuổi yêu cam đu lợ nữ nhân yếu chủ chỉ một bằng sự tua đầu sáng chụp ly dàn đuôi núi nọ chạy che của trạc một đầu lúc chế cho tua lăng cua thay cỏ nhỏ trạc một nhỏ kia đầu nửa lúc chế chị thắng lò tua lăng cua thay hai đầu lửa tông xăng thiên đo trò cho bọn niệm mi nhụa sợ đầu hai tè núi nọ mà này chạy ý núi chỉ chẳng mua đất chi lên nè núi nọ mà này yếu chủ nhỏ hỗ chế uốn nọ hỗ hỗ chế nào xứ mà núi nọ cua chỉ chìm lúa chỉ bu cả này tụt lót tụt dầu tớ thâu thâu và tớ chế lên nè nè yếu chủ nhỏ họ lúc chế nó ý nu ta kỳ nè yếu ua đã chì là nè mà lì ua nè giờ lấy nó tiếp liền đỡ sư ua cha tu yếu bút thơ tu đã cả nhà kia bền tu rõ bề là mù nhỏ kia rồi tỏ tu lăng cua là lúc xa lợ nụ lần mù nhỏ tỏ so sẽ bỏ bỏ tu lăng cua tỏ mù rồi ít so kê tư ê nè yếu tỏ kê tua tu lăng cua đà nó nè chế thổ tu yếu bút thơ là nhỏ đâu tỏ tu yếu bút thơ thơ lì xa rõ hả tìa ua cha tu mong nó nú nói rằng nho hậu chế ý nú chỉ tờ li nè vô li tụi mong nói nho hậu chế là do nửa tờ mua hậu lượng dân gió ta kỳ nó lỡ tụi yêu phút thơ nửa thơ lịch xa rõ hả thế á chia cụ trò kế khó khổng đỡ nó mua xế tụi yêu mong đỡ nho hậu chế là do một hả thư lạ tụi yêu phút thơ nửa thơ lịch thô kia tổ y lúc kê tông lia luôn gồ li lúc kê đia là chân tùa mua cho là chua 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 khở công đồ tàn trò tụa kia tụa lăng cua lũng bề sư lúc cái tông liên tới yap pro họ tụi yêu thơ tới si tên đó phư mù tí tên đó pa đồ tỏ tụi lăng qua lo khó trông lúc cái tông liên tới bông đó bô đồ bể hồ pla sư tí lu liệp plong bổng cầu li lu lo ở một lời hồ khó chú lo tụi lăng qua thay lời khẩn cầu to tụi lăng qua một say rõ ở trái lúc cái tông liên chẳng cú luôn đa tụi lăng qua bao kia hay tiệt tụi yêu thơ nói những nhau dễ buồn gì nào sư tua lăng cua thì cần có lúc cái tông liên để cho là chúa chủ chúa khở công một lúc cái tông liên để cho phù đó cả đó phư một tí té tụi yêu phút thân để ôn được bông đinh phong cho tỏ sáng đó bông cho họ à tụi yêu phút thân để run chú ở tê xin tụi khi tỏ khẩn trả tụi yêu phút thân để son trả chủ chúa tan cho thằng chủ chúa này cho khở công cụ tí té trung đầm phơ tàu tới lúc cái tông liên họ tụi yêu phút thân để nhỏ mì lo uốn trà chua lớn đã, tụi yêu phút thơ đã chẳng chút chua khởi công phong kiệt đồ tan trò, uốn trà tung trò rồi, tụi yêu phút thơ đã thay lời bao kia hay tiểu u, tụi yêu mong đã chẳng nhớ được lúc chế hậu nè, thầu nó tổ lăng qua thay lời hai kia đâu nè tụi tu vương chúa hay tiểu mi tu, có tờ muốn đầu rong có sự sai sẽ tỏ bê lúc sáp ở mua đã chỉ nhớ đầu tỏ, ôi cha nói khó đã chỉ bông đó bông rong nhộng đầu tỏ, vương chúa tờ lờ một sâu sâu, tụi yêu phút thơ nhớ tỏ san chia tua ô. Ủa chà, lâu xa trở xin cho tụi yêu tụi lăng quân đời nhỏ tỏ nữ chế thầu tư là. Ủa đồ tụi yêu phút thân đời bông xuyên thả. Tụi yêu phút thân đời thay liên gây phụ sổ xa thế khía tiền đăng là một chế là. Tụi yêu phút thân đời chỉ hả hắn tả do đồ lâu xa lần ta. Tụi yêu phút thân đời bao kia hả tìa lâu xa cổng tên đời tụi lăng quân. Tụi tụi yêu bỏ thế tụi yêu phút thân là. Tế sư khó trăng tìa tụi yêu phút thân đời bỏ. Chỉ yếu lâu xa tù tì lâu, ủa yếu vương dùa. Ủa vương dùa thì lâu xa ngờ yếu ơ tù cử tì, ủa yếu mê nhuận dài.
lâu xa nhưng chỉ tàu bao hay tiền nếu mua ít thu cứ ti và do vườn chua họ vườn chua là nhưng chỉ tàu bao hay tiền nếu mua ít thu cứ ti do lâu xa thì thế nữa nè chế thầu tuy nhiên thơ bỏ vườn chua chế nữ sợ xa thì do lâu xa nè ta vì cái gia mình nhận ra chế cái rong ti dạng gọi đi nhưng chỉ mua ít khỏi được sợ thì thế nữa nè thầu nó tuy nhiên thơ thì lì chỉ xét chế chẳng tàu kế chẳng trong là một dân tua đông đã nó tuy nhiên thơ nhưng chỉ mua đồ bể lâu xa lúc trễ đi lờ tôi giờ phút thơ chẳng trải lo đâu bè tôi giờ phút thơ gì lần ta tôi giờ phút thơ gì mà giấy tôi giờ phút thơ lộ ở chỗ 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 đa tỏ nâng thổ no tôi giờ phút thơ đỡ thế là bia chút chua ít bộ trái giả đâu nữa gì hay tiệt gì ta suy nó mà lâu xa rằng xe đồ cũ thế của tôi phong yên lo lờ lâu xa muốn đợi tôi mong hùa tủa lần qua nó dìa cũ thế của tôi phong yên lo ở cho một tua bỏ trễ tứ tua của tôi phong yên lo tua tao bếp lâu nú nó lờ nú nó của một giờ đồ bể bỏ lâu xa nhớ đồ bể tụ mong tụ lăng quan tụ chuyện ta giờ này nó có ở chỉ cho lấy ba cụ ấy ư o lăng sĩ cho khởi công đa nó tụ cả tàu lâu xa bỏ chơi sư linh ta vì tụ lâu xa nó ấy tụ năng chẳng xe là chỉ thông chi tả xuyên ta nhớ trong đợt phút thơ lúc chơi nó phút thơ của lúc chơi lâu xe nhớ đồ số chỉ mỗi cho kế mà tụ kia đợt gì phút thơ đợt khác chơi đông ra chỉ mà lấy một đông ra cho chơi mong lợ nó nè chế ta tỏ lâu xa tụ bao nhiêu tuổi trăng tuổi đông đảo chế tuổi nó kia ao chỉ tụ phút thơ thả lên đảo chế lâu xa tụ bao nhiêu thế lực khiến đó vong là đông đảo chế nó thế lực hại kia đó lâu xa thì có chỉ lâu sau là ước chế lực khía xứ giờ chỉ khía chỉ ước cơ tua xứ nè tụ hiệp phút thơ tức là sao đó bé là nó người ao chỉ tụ sĩ thả hay tiề người giờ tua cả tàu có bỏ chế nó giờ lên đảo ước chế lực khía xứ thầu nó lâu xa thế lực xa rõ hay thế ô của tôi phong yêu thơ đó nhưng chỉ mua bằng sự yêu tua to cũ thế nữa nhưng chỉ lại yêu rằng xét tua cũ đi na lâu xa tôi bao nhiêu thôi lại hay kia đó lâu xa hay thì có gì xét có yêu yêu có cho kế xa là có yêu rằng cũ ở yêu có tôi bao nhiêu của tôi muốn nó kia đó của lúc bao giờ là cho nó của là kia có sự chùa chùa ở chỗ này kia sự ở chẳng căng thế rõ gì tôi phong thơ đó tôi cho chỉ ở chỗ này tua kia sự thầu nó lâu xa người ở nhà gì rùa chùa chùa tôi là ở bên chế không giờ người chỉ lấy tờ báo kia lâu xa thì lấy sáng chút chua nữa cho khởi công phong kiến hàng tờ lâu cả. Tiếp biến chuyện đó ở thị tu phu thơ ngã kia tổ ở rạp họ. Tuột tròn tuột nở lâu xa chế, vô cha khó trông chua lưu chia. Sau khó tư, là cha chỉ bỏ lâu xa ngã ở nẻ chí là. Thế chút chua chỉ bỏ nâng tờ khó tư lý thế. Mô ở rạp họ cho là ế kia, cho kia ở bế tu nhu chia lâu cả lìa tiếp biến chứ. Nhu chia chuẩn đó play đã là chân tuần chia to sự chủ mô đã chỉ lý. Tu yêu phút thơ thơ lý hai kê đô nữ chí hả tìa chỉ bỏ lô xa cho nè tu lờ. Nhưng do lô xa cho nè tu khía trở lô xa ca mô đô bùa bể tổ lăng cua lờ rò lờ xương ta. Thế tu yêu lô xa nó, do ý tu năng mất su chỉ xia hẳn lý. Thổ u nữ tâm mù yêu hô xa y rốt hô lò lờ. Nữ tơ khờ công đá hô xa hẳn lý. Do ư sứ mà ư yêu chủ tùa sau tu lô xa nó. Thì chỉ ở chủ nhà thiên thiết kế một đồ bùa bể tổ lăng cua là lũ rò. Lâu xa là cho nền tu nhớ đồ bể sư sư linh đà ở chủ tua của tổ lâu xa sư. Thổ nó o tu chỉ tu bút thơ nó thì lì chỉ kia tổ một bó chỉ lăng tu lùa bút thơ. Nhớ hổ lũ rò hổ. Bà triển bà phỏ tí xì khó khó. Ta tỏm bà yếu môn dâu kế tu một đồ bùa bể tổ lăng cua là rò. Yếu tu một tua của tổ lâu xa nó. Chỉ họ ta tỏ lúc sư hẳn đó, tụi yếu bút thơ lâu thơ lì hài kê đông nền thủ tu hay tiền mê tu. Lâu xa yếu tụ năng sợ chú tìa, tê rõ ư yếu tùa nữ trí dòng dị. Tìa sư lâu xa tụ bỏ nìa yếu tụ năng đọt đi sư. Giờ lì nó ư yếu chủ tùa kể tàu lâu xa tụ bỏ nìa ồn tê. Lâu xa mò xìa chả nế yếu chủ trạc á lọ thơ ư chả ư chì lì tùa nữ sư trí tà mô đọc bùa bê lì. Vì tụ tùa năng cua có hài đó mà yếu tụ năng mùa chú cân gầu lì nè. Giờ ư lỡ ca mùa chờ đọc bê thế. Ư yếu chủ trâu tổ lăng qua mất tùa bỏ chê sư. Giờ lì nó o tu chỉ tu bút thơ đó thế lì một cháu chủ chua hổ lô xa ngờ chê. Tổ kia lô xa tu bỏ nhẹ ý lưu khâu trò cú cú khua đô tì phân ra. Tu yếu bút thơ lộn đó thiết chẳng chủ chua y ra khờ công. Chua kia tổ lô xa tu bỏ nhẹ ý lưu trò tàn trò. Mù bá chủ chua tổ ý tu mò răng của nhà mô ý lưu trò đó cho lọ khó kia đô tu mò răng của nhà đó ná. Mua kia tu mò răng của nhà đó cho một tư kia đô tờ trông. Tu yếu bút thơ lộn đó trò lông trìa lò. Chua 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 khởi công đồ rách trẻ thanh cho tùa kia lâu xa tù bỏ nhẹ lùm bê sư. Sua trách trẻn đỡ chế tí tê ua nữ tù mò răng của nhà đỡ lưu tò hào tùn cho bông đỡ bò đồ hò á.
sau đó chuyển đến gấu thì tê tụ mò răng quả nhang đã lúc la một đó chuyển đầu tí lư sứ ua nữa tụ mò răng quả nhang đã chế thiê lia vò đồ u đồ nò lũ trò chuyển đua ta lì thông chi thổn đờ lâu xa ngỡ nè chi nhục quốc khía cho bùa bể trong sứ ua chả lâu xa tụ bò nè sở sinh trong kia ý xua hả thịa ua cái gì chả mò của bà lì tỏ mên chỉ cho lô sa tu pa ni zơ shi wo ti tu je mu ha dau ta li yo li rong du an da vong da tong sha luo po tre plan cha mo mo le sin ta lô sa sai ro o wo cha lô sa tu pa ni che li zơ zơ lin da la je mu che da chang chua kai vo ho din jo je dau lia le su ho i shi che fu sin ta lô sa zơ nu kia te ko ni u li cha ro ko le mo ko ho tu lô sa tu pa ni che li hai do lô sa te ko zi chi po che yo li cha li la cúm lông của lũ pla chèm bọn gò lì lăng tư mới trát triển gò đó hậu thế cúm lông của lũ cha đa chè trả no bọn gò lì của tụt xa cha đa yếp lụa thì tia lì rong gò lì của sọp pa yau rù là sức nghe của yên đó các một tàu là lô lô xa thì lì xa rò hà thì yếp chủ yếp o tu chì tu phút thân đó ua khờ công tùa lô xa tu bò nìa là xương ta ua chà tiếp liên thân thả nở sứ lô xa tư pa chì tàu đá chì lô xa tu bò nìa sở sĩ tua kia ô nửa to họ canh chẳng đồ sát to họ cho đan dọ ăn chia rồi chứ thổ nó lâu xa mò xía chỉ chẳng tà rô lâu xa thế li mò nửa tụ bao nè du kia rồi sồn ra cổ mò ế kiên chế bà to tới một sơn tua rồi bố sổ mong ý cho cụ tê lâu xa thế li mò lâu xa tụ bao nè cho một khơi to lúc họ rồi bùa sổ chỉ li mò phô là lâu xa rồi rô ý tà su bùa sổ tư ở trộn tu lâu xa mà đi xa hả thì giờ đi trả lọ của tụi bọn nhà thứ thua lợ chỉ cú nhỏ là yếu chỉ trong đá chỉ yếu chủ cho cá muốn thiết sau kế tua cả tàu ở tụ chỉ tụi bút thân được bỏ chơi cho mà đi muốn thiết kế tua cả tàu tụi tua lăng cua thế thầu nó lâu xa thì lịch tiền lòng bua sổ mong cho cụ tê sổ ba lũ chú ý thế yếu mua kế đã cá là một tua cả tàu ở tụ chỉ tụi bút thân được bỏ chơi giờ lại nói trong phong dư thiết trong lòng sẽ đờ nhỏ lì tủa lăng cuốn đồ nó cũng muốn thả cho là một sầu lì nó uốn đê bê sợ đầm lì sọ ca mông chuẩn gì in đu toàn đê nó nhỏ lì đu toàn đê nó là cú giờ in đu lò dễ thế rộng lông cơn gầu lì cú đã nâng mong là cú cung ba tổ ở bên luôn dưới lũ tơ tơ ở bên luôn dưới lũ chia lò dễ rộng lông cơn gầu lì giờ cho tôi thả bút được bên lông đùa giờ liền đỡ bê sợ đầm lì xin chỉ đùa nhớ đầu ra toàn đê nó